E ta un proceso cu ta canalisa via notario, interesadonan por registra, nan tin te prome di october pa haci nan propuestanan y si tin mester di mas informacion por bay riba nos website, eynan tin tur informacionnan cu ta disponibel pa publico. Esaki lo encerra un solucion integral. Awo. Hopi hende ta puntra dikon na Rincon. Kiko ta pasa ta ku un parke di molina no por ta mas serka ku 850 meter di un vivienda. I aki nos ta ilustrá unda por ubiká e parke riba nos isla. Pasobra hopi hende ta pensa, no, nos por pone molina na unda ku ta, pone banda di airport, pone. No, Na cierto lugarnan bo por pone bo parke molina y akinan bo ta wak unda Rincon ta. Pakico? Bo tin Vader Piet caba existente einan. E biento cu nos tin na Aruba ta un di miho bientonan na mundo. El a demostra den pasado y Nos tin ku tuma bentaha di e bientu kinan. E ta un, mene nos ta bisa, e ta un oro natural ku nos tin, pero nos no ta bisa eksplorá, eksplotá. I esaki ta e ubikashon ku a eskohé pa bin ke e próksimo windfarm. Awor nan ta bisa, no, pero pakiko bo ta bai riba lama? Na ariba tera e ta hopi limitá. Ta bèrdat, Aruba ta chikitu, bon por krese. Hopi hende no tin idea kon hundu nos awanan rònt di Aruba ta. Akinan bo ta wak un mapa i tambe bo ta wak e e e kaminda e grens ta ku Venezuela, unda bo por ubiká posiblemente molinanan ariba, nos ta yama nan offshore. E parti ku posiblemente ku bo por pone ta hopi serka di Venezuela i e ta hopi leu di Aruba. I e ta bira algo hopi kostoso. Awor, nos tin ku keda den proven technology. Paso nan ta bisa no, pero wak bani Hulanda ya ta yen molina den awa, pero ay nan ta mas seco. Proven technology ta land based y ora bo ta den awa seco menos cu 30 meter. Asina bo bay di 30 pa 60 meter y mas ariba ya ta bira demonstration. E ora ey e ta bira un proyecto pilot y anos no ta den un situacion awor aki nan pa bay experimenta. Nos tin cu sigui cu proven technology. Esey ta e idea pa bin cu e expression of interest.